beto zola banda ki lokola ya beto ina beto zola ti nge kotenge ikele ngetelama samu beto banda ki lokola ya beto na nkumbu ya mfumu ya beto Yesu Kristo lutonda kwa mfumu kadi yandwa na mbote elevwa ndi usikilanga tangu ka imani ekinkwikisikyandi mumbandu kambandu. Que la grâce et la paix vous soient données tous de la part de Dieu notre Père et du Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Beto ke kupaka bakonchi kia beto kintuadu ke yimila konchi 488 kotenge ikele ya bwana na bwana nzenza telama ke imba kintuadi. Bajibu ndo saleno kuntwala wena te gogoga nyongono yepate batuma mafaisu yakita kalita kalita yemugono tina kitwazi emanu na iso kutukono nakata ubeto beto nyonso ikele beto ke Vwanda na beto ke Sambila kota na katikati ya kilokola Sambila ina beto ke na Sambila nzambi ya beto na Mazulu beto metonda ngejaka samuna kilokola ya sukaya inange mepesa beto ntangu na kubwaba nange inange mepesa beto ntangu na kukwiza kuwa mambo yange tibika nge yala beto nyonso ba inakena Europe ba inakena Etats-Unis ba inakena Asie beto nyonso na Afrika nge tuaji santangu ya nge lemvo kila beto na nge tambula beto mutindu beto ikele beto mepesa nge kilokola ya bika nge tuaji saya na nzila mpevya longo mbatukulu pensukunu bika ya tuadusula na nzila mpevya nge na nkumbu ya Yesu inamebokila beto ya kukwikama ni yani pe kusala yao. Amen. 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 Ibundu na Yesu Kristo Paulo mezonda chi beto yangala banjangu nyonso beto yangala na mfumu ina mambo ina beto zola kutambula beto nyonso ba ina kena mabwana nzenza ba ina kena landa beto de près ou de loin beno nyonso beno kwiza na kienge ya mfumu ya beto Yesu Kristo commission technique inantangu nyonso kena sukantima beno mpe beno kwiza na kienge ya mfumu ya beto Yesu Kristo bika nzambi sakumuna beno beto kena kisele nzambi papa kana hii ngepe beno mpe beno kwiza na kienge ya mfumu ya beto Yesu Kristo bika tata nzambi kusakumuna beno beto keimba kibuki ya nzimbu samu na kupesa sama bambote na modo covid Gero ngilo majibundo watu wa mnakego na
Akiese. Amayangi. Tondo mingi jangu ya vitepesa kifulu na muntu ina kebambulaka beto kibuku ya ngonda yae. Mambo ya Nzambi ya ngonda yayi yakele na Yohane kikapu ya 15 kibuku ya 5 mono itiwa vinya beno lumavala woto usikilanga mumono mono muyanzi yandi ukutanga mutumya mingi kadifo lukondo lo mumono kalulendi vangwa de kwako. Na français Jean 15:5. Je suis le cep, vous êtes les sarments. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Amen. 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 Jambo ya beto na kusana na kuwa mambo ya Nzambi na beto lomba na mitwarisi na kupesa beto nzimbu. Mambo manzambi mwinda, mambo manzambi yapata, ezo kata ukasimuti, mambo manzote wafuto, mambo manzambi mwinda, mambo manzambi yapata, ezo kata ukasimuti, mambo manzote wafuto, iluke, zoname, mambo yale mafu ya kiki, kubate, iluke, zoname, Matondo na tangu yai momoke sambila samana kubika beto na kuwa mambo ya tata Nzambi. Tambula matondo ya nsekeli ya ntima ya benzambi na kilokola yayi na ngebepesa jaka beto na kuza kuvwanda na makulu yange na kifwani ya mavia na kuza kutabula na ngebekubukila beto kilumu ya bubu sabu na kutikila miele ya beto na kutomisa mzingu ya beto tata Nzambi beto bau yayi beto mevwanda imeni sajila kisielo ya mgefumu lina ngemesola na kilungu ya bubiyani kaka ya nge betele na ya usatu kumbu ya ngekukengosa na kunge iswe tumelomba. Amen. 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 Kotenge ikele baka kibibilenge samu chinjangu ya betozola longoka maintenant mambo ya tata Nzambi. Alors mambo ina pamepesa na beto na kilumbu yae metsonama na mukanda ya Yohane kikapu ya 13 na zole kibuku ya 10 iya na iya. L'évangile de Jésus-Christ selon Jean en son chapitre 11, les versets 34 jusqu'au verset 44. Jean 11, 32 à 44. Baka kibibilange beto kekutanga mambu ya Nzambi. Kana betu metala yao betu kutanga na nkumbu ya mfumu ya beto Yesu Kristo. Lorsque Marie fut arrivée là où était Jésus et qu'elle le vit, elle tomba à ses pieds et lui dit: Seigneur, si tu avais été ici, mon frère ne serait pas mort. Jésus, la voyant pleurer, elle et les Juifs qui étaient venus avec elle, frémit en son esprit et fut tout ému. Et il dit: Où l'avez-vous mis? Seigneur, lui répondirent-ils, viens et vois. Jésus pleura. Sur quoi les Juifs dirent: Voyez comme il l'aimait. Et quelques-uns d'entre eux dirent: Lui qui a ouvert les yeux de l'aveugle, ne pouvait-il pas faire aussi que cet homme ne meure point? Jésus, frémissant de nouveau en lui-même,
se rendit au sépulcre. C'était une grotte et une pierre était placée devant. Jésus dit, ôtez la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui dit, Seigneur, ils sont déjà, car il y a de cela 4 jours qu'il est là. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Ils ôtèrent donc la pierre, et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours, mais j'ai parlé à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Ayant dit cela, il cria d'une voix forte, Lazare, sort! Et le mort sortit, les pieds et les mains liés de bandes, et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, déliez-le et laissez-le aller. Amen. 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 Dipundu na Yesu Kristo beno nyonso ina kena landa beto de près ou de loin. Twasamu ina mapesa na beto na lumingu yai. Jésus enseigne et pratique l'amour. Yesu kena longa mpe kusadila luzolo. Yesu kena longa mpe kusadila luzolo. Bien-aimés dans le Seigneur, mambo inavyotumetanga ikekwandi suite à bas événements ya kimbevo mpe kufwa ya Lazaro mpe mfulukulu ya yandi. Alors ina jangu inavyotumetanga shafita beto yai kana tumetanga kubana na ntete kibuka ntete beto ke bakusa tia bandaka na muntu ina babandime bokila nkumbu Lazaro yandi vuandaka na kimevo ena ntangu ina mebela basho ya yandi bibusi ya yandi mefinisa babamsu na konda zonda na Yesu Kristo ke muntu inangegezolaka mbanga beto kena kimbevo mbanga beto kena kimbevo. Oui, par là, bien-aimé dans le Seigneur, benda zonza nge kena landa beto de près ou de loin, kuna na États-Unis, kuna na Europe, ina ba mambo ke kuminaka nge nani ngeke bokilaka. Basor ya Lazare mette la kiese nkinzi na kubokila Yesu Kristo parce que c'est lui le médecin par excellence. Alors Yesu Kristo inamekuwa ya yani tikimbevo ina nsukuna yake leve lufua kansi samu tinkembu ya tatanzambi kutana kembu ya tatanzambi Kutalana. Pe Yesu Kristo yamevuanda jaka bilungu zole kuna pena manima Yesu tusumetela nkina kukwenda maintenant côté kuna bandaka veye na kwenda tadisa di kanda ina na kwenda bomba bao. Alors yandi mekwenda yandi kena kwenda. Alors Marthe bandaka sœur ya Lazare yani mekuwa ti Yesu Kristo kena pwiza yani mekwenda bwaba na yati yani cho Yesu kanange vuandaka kwaku ampange munzu la kufwa ve ona manima kuna kusona Yesu Kristo yani mekwenda bokina mekwenda zonza ya sœur ya yandi Marie yani chi mfumu kena kwiza mpeke na nsatu yange na mutilu ina Marie basika na mbangu na kwenda sika ya Yesu Kristo mpe ina mekuma ni côté texte beto mebanda. Lorsque Marie fut arrivée là où était Jésus et qu'elle vit, elle tomba à ses pieds et lui dit, Seigneur, si tu avais été ici, mon frère ne serait pas mort. Inametanga mambi ya benime dans le Seigneur beteke na bakusa manyongo kiadi inavandaka na dikanda ya sabu tu même mot ina malata mais citer la même expression que Marie que na zoza na Yesu so kana ngevandaka kwaku mais cette expression aussi kana lakisa beto mpasi ya dikanda ina mpe kimino bao ina vandi mezeza kina lakisa beto l'impossibilité qui se trouvait devant eux. Parce que baba ni tala kaka Yesu Kristo kele muntu ina kenya akisaka mema ni bakula tete veke Yesu Kristo pe kele Messia yani muntu ina kele il est la résurrection et la vie baba ni bakusa tete ve ina baba ni zonza mutini ina kana ngevandaka kwako alors yani medila
na bampangi inalandaka yani bajuife samu chibetani vandaka pene na Yerusalemu bantu bajuife kuizaka kutarisa yandi Yesu Kristo metala kiadi yani metuwa na bao wapi kote wapi kisika bene metula yandi bao chikwiza mfumu ngetala pe ina Yesu Kristo kana kwenda na bao sama kwenda tenisa bao kasi mambo mosi kutume notejaka na text ya ina bankaka Yesu Kristo kana jeba kaka na zonda chitala mtindu yani vandi zola yani bankaka mezonda chi non mais lui qui avait ouvert les yeux l'aveugle ne pouvait-il pas faire à ce que cet homme ne soit pas mort? Bien-aimé dans le Seigneur, na bampasi ina kenange, ngekena landa beto, ba bantu ankaka kena seka. Yesu Kristo kana tela mpasa kana dila na kimutu yan parce que Jésus sur terre était 100% Dieu, 100% humain. Yani kana nyonga kana tela mpasi, mais bao kena kusala mutindu kuseka. Alors me kuma na njamu ina Yesu Kristo mezonza na ba beno katula ditadi. Beno katula ditadi. Oui, bien aimé. Pourquoi Yesu Kristo kana tuwa katula ditadi? Samuti bau muntu ke muntu ina kana njembe. Bafo na tala kimangu ina Yesu Kristo ke sala. Bafo na tala mutindu ki oui, Lazare bandaka kufwa 4 jours. Anke na tombo, bake na tala ditadi me katuka wana tala mvumbi kuna pe Yesu Kristo ke kusala kimangu. Pena wanima kuna malata yandi zola kusala mchindo opposition yandi titala tata mfumu yandi 4 jours de cela oyakana kupasika déjà nsunga kasi yandi ti t'ai pas dit que si tu crois tu verras la gloire de Dieu beto zola zonza na mtu na kana landa beto yavana ntama yavana kwa kuna Congo Yesu si tu crois tu verras la gloire de Dieu quel que soit jambo ina kana kwa misange yavana bimbevo yavanda bamfilu yavanda jamu ni jamu ina kana kwa misange ngemezaba kasi Yesu Kristo na suka ya kana tuba nange si tu crois tu verras la gloire de Dieu kana ngemeleka kiminu ngeke kutala nkembo ya tata nzambi. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, il n'a même katula ditadi Yesu Kristo metuba Lazare amesambila pena manima metuba Lazare sort. Et bien-aimé ina mezonda Lazare sort. Mvumbi mekuwa nzinga ya Yesu Kristo, nzinga ya mfumu pe mvumbi mebasika mvumbi salaiki masuka ya betozola zonza na mtu mosi ina kana kuamisa na bamanga mchindu que Jésus va ordonner à ta situation de changer ce matin. Yesu Kristo ke ordonné na makwela ngena suka ya Yesu Kristo na ordonné na kubeluka ngena suka ya Yesu Kristo ke na ordonné élévation ngena suka ya Yesu Kristo ke na ordonné promotion ngena suka ya mais ça mna ko expérimenter ba mambo nyonso ina kiminu kaka ki oui Yesu Kristo ke le Messia. Jésus ici s'identifie comme étant Dieu, le créateur de toutes choses. Il a ordonné. Quand tu metanga na loi on entama betuketala chi Dieu est en train de ordonner bi ka lumière vanda lumière meku vanda. Il a ordonné aux morts. Bien dans le Seigneur, il n'y a pas de situation trop tard pour Dieu. Il n'y a pas de situation impossible pour Dieu. Tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. Même si mtu angekana koma, inangekana landa avec les États-Unis, même si kana simba jakabe, ba papier kana simba ve, bien dans le Seigneur, il n'y a pas de situation impossible et trop tard pour Jésus, comme pouvait l'imaginer Marthe et Marie. Yesu Kristo kele mfulukulu Yesu Kristo kele kizingu. Oui, bien dans le Seigneur, samu na mambe tunatanga na kusala lien wapi lien kana exte entre mambe yana tena tumetanga tala Yesu Kristo bandi longa luzolo pe yani bandi sajila ya yani metela chilikana banda kana mpasi yani mekuiza samu na kusimisa ba pia mekwenda samu na kuvumbula Lazaro. Oh betu ba chrétien beto kele babana ya tata nzambi bankwa Kristo milongo ya Yesu Kristo beto fona landa bitambu ya Yesu Kristo babantu mingi na tala mpasi na inza ya babantu mingi na kufua samu na bimbevo parce que mbongo kineve babantu mingi na kufua samu na bansatu ngemu kwa Kristo kotange ikele wapi muchinge ke salaka na kusalisa babantu inakina mpasi wapi muchinge ke salaka samu na kusanza ba orphelin bazofela kele mingi na babwala beto babantu bimbevo kele mingi na bantu na babwala beto kasi ikibiki na sala samu na kusalisa ba iki bankwa Kristo kena sala
Bien-aimé dans le Seigneur, mambo ya zola exhorté avec na suka ya samuchi beto kukwena lusalusu babantu nakena mpasi babantu kena tela mpasi. Oui, certainement muntu kana kuwa munu kena zola tume munu mkebe na mbongo wa mutinu fana sala. Bien-aimé dans le Seigneur, bambala iko ngame kuzwa mbilungu tatu na kujene pe na kusambila samuna bimbevu. Mutinu keke sala ya samuna ngemosi. C'est aussi une contribution pour l'amour que nous avons pour les autres et pour Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, beto fana zola sana Yesu Kristo samu na manima ina yamekuma presa mna kufutuka na dizulu yani mezona na milongo ya yandi mukana pesa beno musiku ya malumalu beno fana kuzula sana beno na beno kana beno masala mutindu ina babantu nyuske bakula beno kile babano ya tata Zambi. Oui, Jacques Maisondachi, la foi sans œuvre est une foi morte et un amour sans œuvre est un amour chromatique, est un amour mort. Ina na suka ya nzamzula ime luzula beto beto luzula beto kusuka jakave na bikoba kasbeto fana salambe yao na bazat ya beto bika ina kana makutukua ina mbeve mezonda na libundu. Amen. Amen. Wabeno bakunji lutoza tola sana. Tola kujuti niwete. Wabeno bakunji lutoza tola sana. Tola kujuti niwete. Tola kujuti niwete. Maintenant, quand on a le Samboulou, il y a une lande qui est aux États-Unis, en Europe, il y a en Asie, Australie, quand on a le Samboulou, Sambila Mutindu, au Malia, Mutindu, Manata, Bokla Kaisukiso, Bokla Isukiso, Pe Isukiso qui est dans Sukaya. Beto ke kusambila Zambia beto na mazulu beto metondange na sukaya beto metondange na nyonso inage mesala na katikati na beto zina sambila samna bimbevo beto zina sambila samna na mampasi nyonso beto zina sambila samna bantu na kana manke ka papier beto zina sambila Yesu mwana nzambi beto zola nge kota nge bamukila mosi na beto moyo ba inake na Europe ba inake na États-Unis ba inake na kwama kwa na Afrika. Comme tu as ordonné à Lazare de sortir, Seigneur, de cette tombe, ordonne à la restauration, Seigneur, de quelqu'un ce matin. Ordonne, Éternel, à la paix, Seigneur, de quelqu'un ce matin. Ordonne, au nom de Jésus, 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 ordonnez, dans la situation nyonso, inakena simbave, samutili bundange yangalana, obetume tondange, na inakena bamkla moyo, ba inatatanza ba mambo ya papier, kena kwamisa ba, betume tondange, na inakena bamkla moyo bimbevo, betume tondange, na inakena bamkla beto moyo, na ba situation beto nyonso, beto me tondange, o matondo, parce que tu nous as pris ce matin, t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Nous le confessons, Seigneur. Mais tu me lèves katiminu. Kengeme wila beto. Ngeme wila beto. Nangeme salengi. Tukulu kembo soit zitu soit. Seigneur, ça mutite kele nzambi. Nankumu ya Yesu Kristo. Mwane nzambi. Betu me sambila mutindu ina. Notre Père que je suis. Que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne,
la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Amen. Beto kutabula lusa kumuni ya nzambi. Bika levo ya fumbi ya beto Yesu Kristo. Zola ya nzambi itaka beto na mazulu na kiyenge mpe vya longo ya kuvwanda na beno ya kustalisa beno na makane ya beno nyonso na babisabi ya beno banabubu ti batamu nyonso. Bika beno kuvutuka na babisika ya beno dibundu ya tata nzambi. Amen. Amen. Ni pangia beto tata Mani Lubasu ina meku pesa beto mambo ya tata nzambi na kilumbu ya bubu. Bika beto nyonso kwenda mbote. Ye.